И баккхийчаьрга, кегийчаьрга дийцар бохуш дерг, хӀинца шен чохь дийцина хилча, иза цу хенахь Советский Союз йолчу хенахь массанхьа дийцина моьтту хир ду иза. Иза массанхьа дийцина аьлла ца хета суна, и Советский Союз йолчу хенахь, масала, цхьаболчара дийцина, цхьаболчара ца дийцина иза дай. ТӀаккха тахана иштта гуш ду иза. Цхьаболчара шайн чохь дуьйцу, а вукхара ца дуьйцу, масала. Тахана эшам, хӀинца примерно Нохчийчохь Ӏаш волуш ша, масала, шен чохь дуьйцуш хуьлу, а Турцехь Ӏаш волуш ша шен чохь ца дуьйцуш хуьлу, масала. Валлахь, хийла дан дац, 12, 13 дайта чу кхаьчча волу кӀанте аренца Турцехь, цуьнга цхьа хӀума хаьттича, цуьнан хууш ца хилча, просто цецволу. ХӀинца тамашийна хетар дуй шуна, кӀентан цӀе, масала, Ӏабдул-Хьалим ю, хьовсалаш. Аренца Ӏаш ву иза, допустим. 12, 13 шо долуш саг ву иза, примерно, да, допустим. Вообще, цхьа шеко яц цуьнан цӀе, как бы, Ӏабдул-Хьалим Садулаев типа, дац, бахьана долуш тиллина ю аьлла. Ас вуйза Ӏабдул-Хьалим Садулаев, ца вуйза шен, боху цо. Шена мила ву ца хаьа, боху цо. А хӀунда ца хаьа, цец ву, чохь ца дийцина-кх цуьнга. Ненан хьекъал ца кхаьчча-кх цуьнга дийца. 13 шо кхаччалца цӀа цхьаммо типа, да, цхьа цӀе, хьенехчунах цӀе йогӀу, короче, аьлла, типа, дийцина ца хилар тамашийна хетий вайна? ТӀаккха цӀахь гӀала юккъехь машена чохь хенаш ву со, Ӏаса цхьа кӀант тӀе а веана, кор детташ ву. 15, 16 шо долуш кӀант ву иза. Иштта ваша ахча ло бац цо соьга. Ас боху, хӀун дан воллу ахчанах бах ас. Такси тӀехь цӀа ваха воллу ша бах цо. Ас боху, сенга Ӏаш ву боху ас. Иштта цхьа меттиг цӀе яьккхи цо. Уггар дукха 5 километр дӀаваха везаш ву и гӀаш. Жима ву иза, да, цуьнан 20, 30 километр дӀаваха проблема яц цуьнан хенахь. 15, 16 шо кхаьчча, самма дегӀан дика могушалла йолу хан ю-кх иза. Ас боху, вай, хьан хенахь боху ас, да, цу хьул дегӀан, пример, Первомайский, типа, Мичурине кхаьччалц гӀаш вуй дара, масала, цига мел веза, 20 километр, 15, 20 километр хир ю-кх цига гӀаш дӀаваха, масала. Ас боху, короче, да, типа, ой, ца дӀа, новкъа ваьлча, эха сохьта дӀакхочу меттиг ма ю, юьйцург бах ас, гӀаш вахчий, да, со такси тӀехь лела, хӀума крутой ву бах ас, да. Тайса къамеле ваьлла-кх со цуьнца, да, цуьнца интересно ду-кх суна, да, ци, хӀун ду, хӀун лелош. Ас боху, цхьа мо да, цхьа осала ма дуй боху ас, цхьа тӀе а ваьхна, нахе ахчанаш доьхуш, иштта лелар боху ас. Ас боху, цхьа къонахашка догӀуш хӀума дац, аьлла, цхьа къонахашна тӀеваьлла тхо, иштта тӀеваьлча ас цуьнга хотту, ас боху, бойза хьуна нохчий къонахий аьлча. Бойза шена бах. Ас боху, бийца тӀаккха боху ас, мила войза бах ас, да. Иштта ойла йина, йина, йина. Ханпаша Нурадилов бах цо, дац. Валлахь, цхьа хала сатуьйсу аса, вела ца волу. Делахь, со велла тӀаккха цо кхидӀа соьца къамел дийр дац, шен воха а ваьхна аьлла, чӀогӀа хала сатуьйсу аса, вела ца волу, просто шадерг кийра саца а дина. Ас боху, дика ду боху ас, кхин мила войза бах ас, дац. Валлахьи, кхин цхьаллигора цхьа цӀе ма ца яккхало цуьнга. Ас боху цуьнга тӀаккха, типа, хуьлий, ас боху, Шейх Мансур иштта вуьйцуш хезий хьуна боху ас. Ца хезна шена боху цо. ТӀаккха имам Шамил вуьйцуш хезий хьуна боху ас. Ца хезна шена бах цо. ТӀаккха иштта Байсангур Биноевский аьлла хезий хьуна, и хезна цуьнан иштта цхьа нет-нет, и бено волу дера, кхара цхьа жимма слегка цхьана телевизор чохь вуьйцуш а цхьана хаавеллачух тера ду цуьнан иза. Короче, иза иштта хезна шена боху цо, и Бойсхар бено, типа. Та иштта вохуш ву со, дац, иштта харачо Зелимха аьлча а ца хаьа цуьнан, Хасуха Магомад ца хаьа цуьнан, тӀаккха сайн цхьа мелла а приход кхетта, та Дудаев, Джохар Дудаев хезий хьуна, ца хезна, там, Яндарбиев хезий, ца хезна, Шамил хезий хьуна, Басаев, типа, ца хезна бохуш, типа. Вот Делан дуьхьа со баккъал цецваьлла со, дац. ХӀунда аьлча 15, 16 шо кхаьчча волу кӀантана и ца хуьлу дац аьлла. Ас боху цуьнга, тӀаккха хоьттуш ву со цуьнга. Ас боху, да вуй ахь бах ас, ву шен боху цо. Ас боху, деваша вуй ахь, ву шен бах. Иштта ненаша вуй ахь, ву шен бах. Ас боху, цара цхьаммо цӀа ца дийцина хьуна боху ас, иштта дара, къонахий бара. Ца дийцина шена боху цо. ТӀаккха дехьа-сехьа хьо хетта волавелча, и ца дуьйцу нах, оказывается, шорта буй кхета кху хьайн гергарчу нахана юкъахь. Гена вала а ца веза, эццехь ойла а йина. Уже цхьа исследовать дан ваьлла со и цӀахь волчун, да, цу баккъал и цуьнан поколение нахана, типа, ца хаьа те, допустим, баккъал аьлча, хьо дӀа кего волавелча, хьан гергара нах бац шайн берашна хӀумаш дуьйцуш. Кхетий? Шаьш ца хууш ма бац уьш. Просто суна ца, я хьекъал ца кхочуш ца хаьа, я кхоьру ца хаьа, тахана Шайх Мансур вийца а кхерам ма бац, допустим. Я Бойсхар вийца а, я Харачо Зелимха вийца а, ладно, ма вийца а дац, Дудаев, Басаев, типа, уьш чӀогӀа кхоьруш валахь, короче, масала. Ой, сан берашка ца дийча ма ца Ӏалора со, да, типа, и Путин, и Ахмат, уьш, а цӀа гича, типа, хӀара дуьйна Путин, короче, вай дайана ву шуна дуьйна, хӀара дуьйна цуьнан вохкавелла ву шуна бохуша, Юха цхьанна дийхьа-сехьа боьлхучеран такси тӀехь, короче, дац, и сарч га массаза го, типа, дац, там Путин и ву важа, типа, цун вахвелла бохуш, да, хала сецо безаш, короче, дуй. Лелла-кх дац, валлахӀи, хотя бы и ца дийцина а кху дуьнен чохь Ӏийна а хӀун ду тӀаккха? Оццул чӀогӀа ларлуш хилча, короче, дац. ТӀаккха тахана дуьйцуш берш буй аьлча, бу шуна, короче. Ца дуьйцуш берш буй, бу. Советский Союз йолчу хенахь хилла-кх иза, дуьйцуш берш хилла, ца дуьйцуш берш хилла, короче, дац, типа, хуьлий. Ша берш суна я дуьйцуш ца хилла, я тахана а бац ша берш дуьйцуш, дац. ТӀаккха тахана ца кхеташ лелош дац иза, дуй. Тахана примерно, допустим, Ахматтан ца хаьара, допустим, дац, гӀазкхий муьлш бу. Я 44-й год хиллий ца хууш ву иза, масала, я высылка ца хиллий ца хууш ву иза, я первый тӀом ца гина ву иза, масала, боху вай. То же самое цуьнан кӀант и Рамзан, масала. Хаа хууш, короче, дац, ямарт бойла бу уьш, и довза а дойуш дац, и ца дойза, там пропаганда ю, короче, бохуш дерг. Тахана цхьа а пропаганда яц, на самом деле, дац. И пропаганда ю, ну, хьо Ӏехавала лууш велахь, ю иза, как бы, хуьлий. Яц цунна а жимма хьан коьрта чуьра ши шерик меттах а яьккхина, ойла йича дац болх беш пропаганда. Хьо 50 тысяч вахкавала решить ца дина, тӀаккха хьуна ю и пропаганда. ТӀаккха а дийр ду Ӏовдал къамел ду, Рамзанс деш долу къамел, короче, дай. Россия ца хилча хӀун хир ду, вай мацалла лийр ду бохуш долу къамел дац, хьо уже хьайн Ӏехавелла, хьайн вахкавелла волу къамел ду ахь деш дерг. Пропаганда бехк бац иза. Хьо вахкавалар ду иза, дац. ТӀаккха тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ган а гуш болу нах мунафикъаш ма хилла. ТӀаккха тахана вайна юкъахь хир бац и мунафикъаш, и Кадыровар санна болу. Ва хир бу дера дац, допустим. И гуш ву царна, хезаш ву царна иза, дац, тӀаккха мунафикъаш бу уьш, хиллий ма хаьа вайна иза. Церан список там кхечу сахьабиг дӀаеллий а ма хаьа вайна. ТӀаккха тамашийна хетий вайна тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хезаш ву царна, гуш ву царна иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Всё равно, типа, дац, Аллах тешаш бац и нах. А тахана пропаганда бехк бац и особо, как бы, дуй. Тахана жамаӀатехь хуьлий, вежарш лела а лелий, тахана хьалоцу вай и Даудов Мухьаммад, масала. ХӀун дин ца дойуш ву иза, масала? Я Шахидов Адам дин ца дойуш ву? Я кхиберш мел бу уьш деша а деш, дац, 10-15 шарахь, типа, дац, деша а деш болу нах дин ца дойуш бу? Бац, и довза а дойуш, короче, керстанал дина нах бу-кх. Хьуна а, суна а дийца ма хаьа цуьнан охьахиъча, хьадисаш наизусть, аят шадерг, короче, дац, хьафизаш бохуш болу нах, тахана вайна дийца а хаьа царна. Просто кийрахь дац церан иза.